Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita masuk pada bulan Ramadan. Hari ini merupakan hari yang pertama daripada bulan yang barakah ini, dan kita menanamkan keazaman untuk kita menghidupkan bulan Ramadan dan hari-hari daripada bulan Ramadan dengan kita menjalankan ibadat puasa dan kita menjalankan wasiat-wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bulan yang digandakan pahala, yang diberkati, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita menanamkan azam untuk kita menghidupkan malam-malam Ramadan dengan kita melakukan solat tarawih dan qiyam. Dan kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa dan mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, dan agar Allah selamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak dan azab di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Bidayatul Hidayah kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis menukilkan doa yang dibaca selepas kita melakukan solat sunat fajar. Dan doa ini merupakan doa yang dibaca oleh Nabi SAW, dan kita meletakkan keazaman juga untuk kita menghafal doa ini dan diamalkan pada tiap-tiap hari, sebab di dalamnya merangkumi segala kebaikan, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Maka permulaan doanya adalah Allahumma inni as'aluka rahmatan min 'indika tahdi biha qalbi. Ini adalah bahagian ini yang pertama, yang mana kita berdoa kepada Allah dengan kita mengatakan, Ya Allah, sesungguhnya aku meminta daripadamu rahmat di sisimu yang mana dengannya Engkau memberikan hidayah kepada hatiku terhadap perintah-perintahmu. Jadi bahagian yang pertama daripada doa ini adalah kita meminta hidayah daripada Allah, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita petunjuk yang mana dengannya dapat kita mengenali akan Allah dan mengenali akan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa tajma'u biha syamli wa talummu biha sya'ati. Dan kita juga berdoa dengan rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan urusan-urusan kita yang bercerai-berai. yakni urusan-urusan kita di dunia ini, kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menjaganya dan meletakkan kebaikan di dalamnya. Sebab kadang-kala kita tidak mengetahui dalam urusan kita, kadang-kala keburukan yang berlaku kepada dia, dan kita tidak mengetahui apa yang sepatutnya kita melakukan dalam keadaan seperti ini dan keadaan seperti itu. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjaga segala yang urusan kita. Dan dengannya engkau kumpulkan yang bercabang-cabang daripada segala pemikiranmu, daripada segala pemikiranku. Yani kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita taufik dalam pemikiran kita, supaya kita diberikan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita tidak melakukan perkara-perkara yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi wa tarfa'u biha syahidi wa tuzakki biha amali. Ini adalah daripada kandungan doanya. Kita juga mengatakan, dan dengannya engkau pulangkan segala yang menjinakkan hatiku, dan dengannya engkau perbaikkan akan agamaku. Yani ini semua adalah daripada doa kebaikan, doa hidayah, agar Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kegembiraan kepada kita dan kebaikan kepada kita, dan agar Allah Subhanahu wa taala memperbaiki dengan rahmatnya akan agama kita,
dan menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala perkara yang mendatangkan kemudaratan kepada kita. Dan dengannya engkau terima syahadahku, persaksianku, dan dengannya engkau bersihkan segala amalanku, dan dengannya engkau putihkan akan muka. Ini semua adalah kita mengatakan bertawassul dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab yang pertama sekali daripada kandungan doa ini adalah kita berdoa kepada Allah akan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita mengatakan, ya Allah, berikanlah kami rahmat-Mu yang mana dengannya kami diberikan hidayah, yang mana dengannya kami diberikan kebaikan, yang mana dengannya kami diselamatkan daripada musibah, yang mana dengannya kami diberikan taufik dan kekuatan untuk kami melaksanakan perintah-Mu dan meninggalkan segala larangan-Mu. Yani kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberikan kepada kita rahmat-Nya yang mana dengannya dimudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat. Begitu juga Nabi SAW mengatakan dengannya diputihkan muka. Sebab kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menyifatkan orang yang beriman apabila dibangkitkan pada hari kiamat, mereka dibangkitkan dalam keadaan muka-muka mereka putih. Dan orang yang jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala dibangkitkan dengan muka yang hitam. Maka kita berdoa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah membangkitkan kita dalam keadaan yang baik dan diberikan kepada kita rahmat-Nya. Dan begitu juga wa tuzakki biha amali, rahmat yang mana dengannya engkau memperbaikan akan amalan kami. Jadi kita mendapatkan tazkiyah supaya amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya puasa kita insya-Allah diterima oleh Allah, supaya salat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya ibadat kita insya-Allah taala diberikan kabul. Ini yang kita harapkan. Kita harapkan ini kita beramal dan amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan memberikan kesan kepada diri dan jiwa. Ini yang kita harapkan. Wa tulhimuni biha rusydi, dan agar dengannya engkau memberikan kami ilham, engkau memberikan kepada kami ilham terhadap ini yang hak dan kebaikan. Wa taqdi li biha hajati, dan aku berdoa akan rahmat-Mu agar engkau mengkabulkan segala hajatku. Wa ta'simuni biha min kulli su', dan dengannya engkau menjaga aku daripada segala keburukan. Yang ini kita minta kepada Allah agar Allah mengkabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala keburukan. Allahumma inni as'aluka imanan khalisan. Ya Allah, sesungguhnya aku berdoa kepadamu agar engkau memberikan kepadaku iman yang khalis. Yani iman yang khalis, yani iman yang tulen, iman yang kuat. Iman yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yubashiru qalbi. Iman yang kuat yang sentiasa berada pada hati. Maka iman yang kuat ini adalah perkara yang sangat diperlukan oleh seorang mukmin. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, qad aflahal mu'minun, sesungguhnya orang yang beriman telah berjaya. Jadi apabila kita usahakan atas iman, kita mendapatkan kejayaan. Allah meletakkan kejayaan dalam iman. Jadi apabila kita mendapati diri kita beriman dan kita usaha atas iman dan kita mementingkan iman, maka kita mendapatkan kejayaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Al-Quran menerangkan kepada kita apa yang dimaksudkan dengan kejayaan, al-falah. Seperti mana dalam azan kita mengatakan hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Salat juga mendatangkan kejayaan. Apabila kita mendirikan salat, ia mendatangkan kejayaan. Allah mengatakan qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yani telah berjaya orang yang beriman yang mana di dalam salatnya dia mendapatkan khusyuk. Maka Al-Quran juga mengajarkan kepada kita kepentingan usahakan atas salat. Seperti mana kepentingan untuk kita usahakan atas iman, juga kita harus memikirkan bagaimana kita nak usahakan atas salat kita supaya kita mendapatkan khusyuk dan khudu'. Sebab di dalamnya Allah memberikan kejayaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang mendapatkan kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat, yang diberikan iman dan ketakwaan
dan agar Allah memberikan kepada kita khusyuk dan khudu' di dalam salat. Amin ya rabbal alamin. Wa as'aluka yaqinan sadiqan. Selepas itu Nabi mengatakan wa as'aluka yaqinan sadiqan, yakni ya Allah, aku meminta kepadamu agar engkau memberikan kepada aku keyakinan yang kukuh. Yakni setelah kita berdoa iman, kita berdoa keyakinan. Bukan saja ini iman, tetapi iman yang berdasarkan dengan keyakinan. Yani keyakinan ini maksudnya 100% percaya, 100%, tidak ada syak sama sekali. Sahabat-sahabat Nabi SAW, iman mereka adalah yakin. Iman mereka adalah ainul yaqin. Yani ainul yaqin ini maksudnya kita beriman kepada sesuatu sama seperti kita melihatnya. Ini dikenali sebagai ainul yaqin. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut ada tentang ainul yaqin dengan haqqul yaqin. Jadi ainul yaqin ini maksudnya kita bersaksi akan sesuatu dengan mata kita sendiri. Ini mendatangkan kepada keyakinan. Bagaimana kita nak sampai kepada tahap ini keyakinan atas segala janji-janji Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Ini adalah usaha kita. Bagaimana kita nak usahakan atas ini keyakinan. Maka para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala adalah keyakinan yang sangat tinggi. Itu sebab Allah membukakan bagi mereka pintu-pintu kejayaan dalam segala urusan mereka. Dan sampai hari ini mereka menjadi misal bagi umat-umat yang datang selepas mereka. Maka daripada doa adalah kita berdoa kepada Allah wa as'aluka yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya. Jadi doanya adalah saya berdoa meminta kepadamu ya Allah agar engkau memberikan kepada kami keyakinan yang kukuh, yang mana keyakinan ini mendatangkan natijah, yang memberikan kepada kita kefahaman bahawasanya tidak ada perkara yang berlaku melainkan Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan. Ini adalah berdasarkan dengan keyakinan. Yani maksudnya segala-gala yang berlaku pada hakikatnya kita mengatakan ini, kita belajar ilmu tauhid. Segala-galanya berlaku, ia berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ia berlaku dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah mengetahui segala-galanya sebelum berlaku segala-galanya. Dan apabila sesuatu itu berlaku, Allah yang berkehendak untuk perkara itu berlaku. Sebab tidak ada perkara yang boleh berlaku melainkan dengan kehendak Allah. Mustahil satu perkara berlaku Allah tak mau. Mustahil. Boleh ke tak boleh? Satu perkara berlaku tapi sebenarnya Allah tak mau perkara ini berlaku, tapi ia berlaku. Ini adalah perkara yang mustahil. Kita mengatakan segala-galanya berlaku, Allah yang berkehendak ia berlaku, maka ia berlaku. Sama ada yang baik ataupun sebaliknya. Ini keimanan kita kepada Al-Qadar. Salah satu daripada rukun iman. Kita beriman yang baik dan sebaliknya, segala-galanya datang daripada Allah. Maka selain daripada Allah Subhanahu wa taala tidak boleh memberikan apa-apa kesan melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah dan apa yang diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan. Selain Allah Subhanahu wa taala tidak dapat memberikan kesan. Selain daripada Allah tidak dapat menciptakan. Maka Allah Maha mengetahui segala-galanya sebelum berlaku segala-galanya, dan Allah berkehendak atas segala-galanya sebelum wujud segala-galanya, dan Dia yang mewujudkan segala-galanya. Maka selain daripadanya tidak mewujudkan. Selain daripadanya memerlukan kepada Allah. Tetapi ini adalah teori. Ini adalah teori. Praktikalnya bagaimana? Ini kita membicarakan tentang usahakan atas iman. Bagaimana kita nak mendatangkan kepada keyakinan atas perkara ini. Sebab kadang-kadang kita faham teori, tapi bila kena, kita pun berterabur. Apabila berlaku sesuatu benda yang besar, berterabur terus. Allah yang ni ke mana, kita pun ke mana. Tapi kita pertama sekali nak kena belajar yang ini tentang teori dulu. Bagaimana kita nak faham ini alam ini. Bagaimana kita nak memahami akan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan segala-galanya, tidak memerlukan kepada segala-galanya, segala-galanya memerlukan kepadanya. Segala-galanya tidak dapat memberikan kesan, Allah saja yang memberikan kesan.
yang baik dan sebaliknya. Tetapi soalannya adalah bagaimana kita nak sampai kepada keyakinan. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita beberapa doa. Daripadanya adalah kita doa atas iman dan doa atas keyakinan. Dan doa ini mengatakan yaqinan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alayhi. Yani ya Allah, berikan aku keyakinan sehingga kan aku yakin segala-galanya berlaku dan tidak ada perkara yang berlaku melainkan kau izinkan. Ini memerlukan kepada keyakinan. Ini memerlukan kepada keimanan. Hari ini kita lihat orang menanyakan kenapa berlaku earthquake, kenapa berlaku tsunami. Orang menanyakan soal, kenapa berlaku begini dan begini, kenapa yang di manusia begini dan berlaku di sana dan di sini dan sebagainya. Sebagai seorang Muslim, apabila kita memahami yang ini iman, kita memahami hikmah yang di sebaliknya. Ini semua yang ini berlaku, Allah yang melakukannya. Maka ada sebab yang di sebaliknya, ada hikmah yang di sebaliknya. Mengetahui siapa yang mengetahui dan tidak mengetahui siapa yang tidak mengetahui. Tetapi Allah ini maha yang mengetahui dan dia menguji manusia dengan musibah. Datangnya ini musibah bukan maksudnya dia mesti benda yang buruk atas manusia. Sebab kadang-kala yang musibah ini datang, dia membawakan kebaikan yang besar. Ada orang yang satu umur hidup tak pernah salat, tetapi Allah mendatangkan musibah ini kepadanya, terus dia taubat, terus dia salat. Maka ini adalah baik bagi dia. Sebab kalau tidak datang yang musibah, dia mungkin terus begitu. Mungkin na'udzubillah meninggal dunia dalam su'ul khatimah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala apabila nak memberikan hidayah kepada manusia, kadang-kala Allah menguji manusia dengan kesusahan. Manusia apabila susah ingat Allah, tapi kalau senang lupa Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian dari manusia Allah memberikan kepada dia kesusahan sebab Allah mengetahui dia akan kembali kepada Allah dalam kesusahan. Tapi kalau dibukakan kekayaan baginya, seperti apa berlaku kepada Qarun. Dia mengatakan insya-Allah yang aku kalau kaya aku dapat bantu orang, dapat memberikan zakat. Nabi Musa AS berdoakan untuk dia. Akhirnya apa jadi? Terus yang kekayaannya mendatangkan kekufuran kepada dia. Terus kita berdoa agar Allah yang memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Mudah-mudahan bulan Ramadan ini menjadi sebab insya-Allah ini kita usahakan atas iman dan keyakinan. Ini adalah peluang bagi kita. Bulan Ramadan sekali lagi dia adalah peluang untuk kita menghidupkan iman. Sebab bila kita melakukan puasa, tiap-tiap detik Allah berikan pahala dan Allah naikkan darajat. Dan tiap-tiap detik kalau kita jaga panca indera kita, naik iman naik, keyakinan. Ini kita memerlukan. Selepas itu doa mengatakan wa ridha bima qasamtahu li. Yani ya Allah, aku berdoa kepadamu agar engkau memberikan kepada aku keredaan atas segala takdir. Ini juga memerlukan kepada keimanan. Kita sebagai seorang Muslim ini kita mengatakan segala-galanya sudah ditakdirkan oleh Allah. Rezeki kita sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur kita sudah ditakdirkan oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala sudah melakukan takdir atas segala-galanya sebelum dia mewujudkan kita. Jadi di sini kita berdoa kepada Allah agar Allah memberikan kepada kita keredaan atas takdir. Jadi bagaimana kita nak sampai kepada tahap keredaan kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebab keredaan ini dia lebih besar daripada kesabaran. Keredaan ini lebih besar daripada kesabaran. Biasanya kita manusia kita redha atas nikmat. Tapi bila kena musibah, musibah, di sini ujian yang di atas iman. Sama ada kita bersabar ke tidak bersabar. Tetapi di sini Nabi mengajarkan kepada kita minta keredaan atas musibah. Yang ini maksudnya ada sebahagian manusia apabila dia diuji oleh Allah dengan musibah, dia meredai. Bukan saja dia bersabar, tetapi keimanannya dan keyakinannya yang tinggi membawanya atas kepada kesabaran. Yang ini dia bukan hanya saja sabar, tetapi kesabaran yang membawa kepada keredaan. Ini adalah maqam dari para awliya. Jadi para awliya Allah Subhanahu wa taala daripada sebab mereka dekat kepada Allah, Allah mereka meredai atas segala takdir yang baik dan yang tak baik. Itu sebab Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran yang mengatakan ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada ketakutan ke atas mereka dan tidaklah mereka bersedih. Mereka tidak takut atas apa yang akan berlaku dan tidak bersedih atas apa yang telah berlalu.
Sebab mereka sampai kepada tahap keyakinan yang tinggi, mereka meredai segala-galanya yang datang daripada Allah dan segala-galanya yang akan datang, maka mereka tidak risau. Maka keyakinan mereka membawa kepada kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Sebab mereka tidak risau atas apa yang telah berlalu, dan mereka tidak takut atas apa yang akan datang, sebab mereka hidup bersama Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita keyakinan dan memberikan kepada kita husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa akhtim bis salihati a'malana wa ajjalna ya karim fadl subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.